Strajo, atstraft me te. Televidente no stay back aquí en el party final. Acorda, si vos que vais a ver el tremendo show, un mue, 7. 7 personajes, ya vos por manda, vos número via de app 662-7400. Anto a tarde também, se você vai a tarde, você também porta, sim, não sei se é aqui, você também por participar, o número também tem tombo, então já o web, não sei se é aqui, não sei se é um dia e meio, para buscar o bocate, você não chega, não me também, nós mesmos tarifas aqui dentro, então nós também, desmanda o número e o fam, então você também se rifa para o carte, então já não se escreve o número, também tem tombo lá, então você pode ganhar o bocate, então nós, ah, sí, oportunidad aquí para tanto en el nang de Mainta antes nang kutawak a tarde también den repetición por participar desde ya botín dos chances para uko manda bon nombre un via soci que resta aquí kuta algún detalle es que nos me esteta preparado un forma para nos bebiwak es aquí pues o team ya nos me este por vos a nos me este prepara un cierto forma que vos a mental para nos bebiwak es aquí aquí ¿Cómo te recomendas? No sé, te recomendaba por la que tú los los. Ok. Los la. Good answer, sí. good answer. No, fantástico. Anto, importante para mí está, bota bien, bien pasabón. Sí. Manera que llega, bota es bom vini, típico pasabón. El show no te dura largo, pues no tiene pausa, que menta un show de un hora y un cuarto. Fantástico. Tres otro. Sí. Anto, bom, de 8 horas. Lo que sí no está insistido, que iba a llegar con nuestra cera puerta. Sí. Pues vos por ti, fiche todo. Anto, 8 horas el show te comienza. Que me decís, que va a llegar después de 8 horas, esta vez mira, vos problema. Sí. Más es disrespectful to the artist también. Sí, está, también. Sí. Respecto, Yuri. Sí, sí. Anto, show te acaba, van visa, nuevo y ven, y nan ero, ya no te sale, de visa nuevo y ven. Nuevo y ven. Sí. Não, fantástico, Beto, em Crumes, fantástico. Agora, fora de agora aqui, a minha vai fazer a pergunta aqui, mas essa aqui está um mue, essa aqui vai ter uma função também, não tem nenhuma possibilidade que aqui uma luna, aqui duas lunas, ou down the line, que nós podemos volver a desfrutar dessa aqui. Depende. Bom, sempre. Sold out, next day. No, pues había pasado también, estaba de sold out. Okay. Antes de nada reclamarme que un show so ting. Boting es artista nan renombrado, que tiene que tener un team que está en turcos para nan. Ah, mi está turcos me da así. Mi está trae a mí me hace un backdrop, sorry, mi está trae a mí me hace un decor. Hobby cos me da así, mi so. No se busca, pues en realidad no está haciendo un recaudación de fondo, es aquí está para nos fundación comenzar con un programa que está estimulando a joven para ir adelante en vida. Pero nos no hay sponsor, que ven ni más que quien nos ha papi con él en comunidad, Tour Banco, compañía de seguro, en la que vota visa, invertir, ¿quién está haciendo algo para nos joven? ¿Quién? Botín Bianca Neyman, misa, que está haciendo con Woven On, con su programa que tiene, que está haciendo cosas fantásticas, pero no está fácil. Si algo que le anda para hacer algo para. No está pasando nuestro fundante, nuestro futuro, que me invita a invertir en algo para mi hija back. No, pasó. No se puta en arriba tierra. Nossa puta na Rio Planeta, da nossa responsabilidade para com nossa juventude, para nós não ajuda não para de não futuro, não quase algo na direita, não ajuda não a agora que sim. Para aue, não por sentir um, com a tabal e energia, com nós que dura não é atenção e ya, ese no está haciendo, no está recaudando a fondo para ese. Si mi mira que tiene una acogida de tal forma que por sí, me está sigue. Yeah. Pero la manera que está acá, ahora que está, pues también paso un rato contento, pero tengo que recaudar a fondo, pues parece que la comunidad te ainda está con todo que reacciona ainda. Que tú dices, hey, ¿qué es el programa que joven está en Será? Nós trabalhamos junto com a Fundação Art Hills também, que mesmo tem duas fundações, Art Hills com o Jean Paris, então Art of Nature Caribbean Foundation, que está começando com o programa de intercâmbio de jovens em diferentes islas. Mas nós vamos fazer assim, mas
y mi nota nota queja mi ta queja pero si esa que está un día primer paso no yeah. No solo me sé tu mamá paso para concientizar internos comunidad que si nos no que la anta por dugo anto comienza dona nos jóvenes un tiki más comida intelectual un tiki más atención diferente opción para no por desarrollar no mes pero no queda nada papiamento solucionan pero nos tengo que by over na action sí, por favor si como está así para joven sí. Que me bota hopi me bota den farándula mi también de mi también va de mi me es un bebé pero pues están por visami ey ey na un joven por by tú tienes que ir by delante no estuve que te quedo wow clic sí que me es esta ella llamada con mi tía así mamá onda mi tíndolo nos juventud tíndolo seguro que sí, seguro que sí. Entonces, esta visto, entonces, mi no sabe cuánto más hemos estado en our face, pero me quiero invitar a papá para nos puede intercambiar y ver parte y también. Después, con el pasador de tremendo, sorry, la presentación aquí, me te lo gano un abo de un par de días para vos. Ingest, então depois nós sabemos bem para nós para papi over the sí, fundação sí. Aqui passou tem um par de coisas na série, então sí. Nós mesmo temos influencers. Eu também vi também a empresa que faz algo legal para um empregado, né? Se não visto, por exemplo, hey, nós que uma noite de show, também tem uma oportunidade. Sí. Para compreender que é um que compra e show uma noite, nós está abrir pé. E não que gostei, coisas não exclusive, não é, então por aí algo mais greatness. Cinco banco a mi junto, anto nos que regalar nos clientes nan, o sea na Aruba te tiene enteramente un otro approach, con web Aruba por ejemplo, ahora con nan quiera honra nan empleado nan, anto pedirme tra un show especial, pa 250 yen en ballroom, tra un show pa motivarnos gente nan de un forma artístico cultural, anto pa ora que vos pierda el lombriz creativo de un país, yeah. Gente está comienza a pensar en solución, yeah. En lugar de pensar en problema. Porque sí. Más nos está creativo, más nos permite influencia en el creativo, estimular, yeah. No solamente en el trabajo, en la escuela, en joven, nos comunidad también está, tiene dicho que está be the change you want to see. Yes. Ese es mi haciendo mi best. I'm being the change I want to see. Fantastic, ¿no? Televidente. Ese es esta cara. Sí, sí. Ahora sí. Ahora sí. Para Carlos, por si. Ahora come. Pasa tanto el así, tanto bochinche detrás. Aguanta su. Aguanta por 30 segundos. Sí, sí, sí. No, no. Esa es lo que. Acá es que sí. Un tiki. Petersele como chop. Pero. ¿Estás seguro de Petersele? Sí, sí, sí. ¿Qué cosa ya? No, no. É coisa que tá China, China, tu trova China, tu negócio, ok? Sim, sim. Não, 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 sim, não. Mas ele vinha dizer, não sei se você não viu isso aqui, não. Mas mira, como apresentar, mas já, mas você vai fazer uma opdracha, receptura, tu coisa como assim, assim na casa por B, se eu vai com menino, com o pão, com crackers, whatever, com o quê, então, com rap também, vou usar rap, com salada. Vou salada com tomate, vou eu que rap e comer assim. Vou lechuga, vou lechuga. Lechuga, vou queijo, whatever. Por essa que tem salada de galinha, para algo, vou fazer isso. Tem aqui, prometo, Eshon aqui, haia. The guy is gonna mishi mishi with you. I know it is a mishi mishi, Mr. Mishi Mishi. No, no sé. Sí, sí. Sí, pues esta esta mishi. Lía, pues esto estoy como. Da mishi mishi, nit mishi eren. Aha, nit mishi eren. Da anoidi, Beltran. Televidente, esa que estaba dando los programas de agua un dulce ya luna, un danki también a mis caras. Ella me caresi, pero no queda mishi mishi mishi. Anto, no sé cómo está más de dulce mes over the pro e show que te va a ir ya viernes aquí en Apple Corte Porta Tabri for the setor. Bo pogana, bo kachi también manda bo number na 662-740-05 acabou ainda tombola feito win the ticket Samsung também papá é bocarci para poder presenciar é tremendo show aqui também tem seu tremendo músico na
junto tremendo música junto viene conky nos está baiting random esa dread nanda bula bai tu camina típico pasa bom nos está baita algo fantástico ando fora de hora aqui nos invite back para conta nos de é tremendo tremendo fundação que também está sendo fundraising and a tour stakeholders não passa de verdade nos propriamente over the you know nos vou benando a direção ação a você nos tingo bai garas aí eu vou